tansakna la hung gen, hung lut, hung lut. Pu, Pu Khaikam in, zia lekhathot hi kipoimaw tak ei, nang chu va pe le ti a pi hung kai, ti kit dingin ka jangsak tak. Aw. Awle. Thisan khat jal a genthei haksat ni ah le seppi doi tak, tuni la kiang ah ka hun hetsak nop leh dot nop chu, i la kihona gual ngei ah khan, Vaikhawpi ah unau laigui zopte kipumkhat leh pangkhawm ah gam siamna ding na chu sep pat thei dingin ka la guanggal zo ta. Ahinla, ei lak ah leader khenkhatte'n ei thuap nuam puau a, ei lak siamtupna ding leh government ah demand i pat theina ding un unity and integration leh insurgency campaign pat a hung ngai ta. Zia campaign in charge ding ah chun la tupa Muana guat ahi. Ziaziak ah chun ka lekhathot la mu ni a pat a kin thei pen in la tupa Muana kha ei hun sawlpiak mai dingin ka hun don hi. Gam leh nam ding ah la seppi Khaikam, Chairman, Zo Unity and Integration Committee. Muana, hung ti, insung ah kihu ti mi ti. Awle, hung ka. He pu, bang gen nop la nei a? Gen lo ka nei ahi, ngai ti. Muana, tupa, Vaikhawpi la chia ngai ding ahi. He pu, bang hi ding a em? British gâl ka la sâtpi Pu Khaikam in Zo Unity and Integration Military Campaign in charge ding ah nang chu ei hun don a. He pu, zia gual a na lian chu sêm thei ding ka kiging cha pua ve. Bawi, chi leh nam lungsiatna zia bep in la chia ding ahi. Vaikhawpi ah unau laigui zopte'n hun poimaw ma ma ahi ziak un la chia lo theilo ahi. La nau leh kei chu ei lungkham kei. Mihing khat i hi i gam leh i nam â ding deu ahi. Chia ziang thei dingin la vante siam fel san koi. He pu, ka kisa zo te, chia ziang ding ka hi. Ka ni vel lo hi, mun la chia bak tuak nge. Lawite kiang ah le ka ban ma la mu tei pu. Ale, lawipu hung u, lo u, kha lo hi ti, ti ding ahi le. La pu Khaikam gual, la pu Khaikam le kei gual ah gam leh nam â ding ginum tak a na la hung sep ding, Zia gual ma chun nang le gam leh nam â ding ah awt i lei hi kin ginum tak in nau sêm inla tin, a siampa Pathian in hun chang tin. Ahileh pu, dam tak in ka chia mai kau leh. Ken na ka ko pu in mai chan ko. La ban le kit ten hi lam e. Bang ti ti. Muna. Ma he pu. Pawsal pha la hen ginum tak in nau sêm inla tin, kei le la nau chu ei lungkham him him kin. Aw, ahileh va chia zing kau le pu. Ye la chia, dam tak in. Ale um u, i chan hung thak ta ka. Ahileh le, awle. I pu leng an ma ngan um hi. Chi ki in um lu se ding la. Long kit phat leh sakol ban le ko pi ka. Aw, ye. Le, dam tak in aw le. Kiki, tuni kon ko daw hi, ka lunglo lam mai thei hin la lei ngai thiam ngai. A ziak chu la kiang ah gen ding poimaw ten ten khat ka nei zing. Bang thu poimaw hi maw maw? Vai khawpi ah na khat sêm ding ah ko in ka um ta, ka va sep theina ta leng kile kit ta lo mai. Oh, bluffing! Bang nai a poimaw to nai e. Kiki, ka tawt nai pui. Please, chuti kan ta vak. La kiang ah gen ding vang kilawm pua'n la. Ahinla, ka lungsiatna ziak bep in hung gen ing ka. Ka nu hi Burman mi ahi. Naupang cha ka hi lai un ei la nusia ta. Ka pa Burmese Army Colonel a la hi. Ahinla, officer chanpite'n i thina ziakin ei la thapiak ta. Ka nu'n le lunglel in pawsal dang ei neisan ta. Tu'hin ka nau Lala tawh, ka pu tawh, Liandote unau gual ah khawsa ka hi ua. Zia bep chu hilo in, tu nang tawh i chanchin hile ka pu'n a he ta. Kicheng le hin Buddhist ah lei puilut khâk ding hi a lau ma ma zing hi. Kei Buddhism himaleng le, nang ka hun hepi ziakin, la nam chu ka nam hi'ntin, la Pathian chu ka Pathian hi ding ahi chu la. Zia bep chu le hilo in maw ki, Vaikhawpi ah ka unau pite gawmkhawmna dingin expedition ah ei sawl ka hi. Bang expedition em? Zia expedition chu ahile, ka unau laigui zopteu Vaikhawpi ah Unity and Integration Campaign ah zosia pai siam hat zawk sêmna ding ah ko ah ka um ta. Ziaziak ah chun hung kile kit zing dingin ka kigingcha puai. Ngun, la gen chu a dik tho hi. Nang u nam hi bangti ba la hiu em? Kilungsiat leh kisûmdawl thiam ma ma laina chung in min chuam chuam la pu zing u. Laimi, Mizo, Zomi, Kuki, Chin la kiti u. Keu vang Burman ka hi mai u. That's why you are a nation, but we still are a nation in the making. That's the difference. Liu Mun, zia chanpi kilungsiat ta, kei bangti ta di. Kiki, nang sâng ah ei lungsiat ding leh ei duat thiam ding khawvel ah hin mu kit ta pua'ng ka. Ahinla, ka lungsiat pen ka chanaute leh nangma ngei sâng in i chi leh namte'n ei poimaw zaw ngal u. A bang hileh ki, ka bai gei tai, ka chiam phot mai ka. Sial ding hei bung sual lo thei kei puai. I gam le ka lungsiat nang ding lawtinna pâk bang va tiak ding. Chang a ei da lo zen in aw, nang ngai hi na taluan tin, ginum ding in thu lei tiam sate kha mil mai ding la hem. Khenlo thim thu i tiamsa, mil mai ding a lawm puai haw. Hin lai dam sung hun chawmcha hin nang lo lungsiat ding ka nei puai. Ei ginmaw lo zen in aw, ginum ding, ginum zing ding aw. Hin lai dam sung hun chawmcha hin nang lo lungsiat dang ka nei puai. Ei mil lo zen in aw, ginum ding, ginum zing ding aw. Ei mil lo zen in aw, ginum ding, ginum zing ding aw. A leh, Kiki, va chia inla, dam tak in um kha mai ta. Ngun, chia tho tho ding la hileh, zi ka thi hi. Ka mêl a la mu chian leh, lei het chian ding a. Hei, Kiki, bangti lungneu a ka um hem? Ei intin, gam leh nam â ding ah kalsuan ding ka hi ta. La kipâkna maisuan nunung pen khatvei bêk ei musak lo ding le hem? Ka vangphat theina ding leh ka lawtin theina ding. Ngun, la chiana leh la umna tak ut in Pathian in umpi zing intin, keima le zingkhu Buddha Purnima tawh kiton in Golden Pagoda maichâm sim ka tin, a bîk tak in nang â dingin aw. Kiki, ka kipâk in. Ahileh, Pathian kiang in a kimutua kit thei zingna ding ken le maichâm hung sim zing. Chia phot mai ka. Oh, hello. Hello. Welcome, welcome. Welcome. Sorry, sorry. Thank you. Thank you. Tuni boss pa, birthday. Nungak tangval kha program i patna i rang ngaitua tai tin. Happy birthday to you. Happy birthday to Charlie Thang. Happy birthday to you. Ladies and gentlemen, tuni ka birthday hi tawh kiton in kipawllimna chi khat bawl ka nuam a, zia chu ahileh, zia âk lawm ah hin zia sala ki hung awlsak ing ka tin, hun sep tha ka tin, kua hita leu chun le a man masa pen pen la chan ding ding ahi. One, two, three. Ngai hung lo pha la ka ti ka la mang dan. Nang ging gen le. Nang la hung ti dum dum dum. Ka birthday chu la, na di tam di ko. Pu Thong, na room hi nuam e. Di a la chu aw. Bang thu mal gen nop chu, lung ngâk tu maw. Nungâk thu le hing tin, nang mawngmawng lei vak mu nuam ahi ti lam hi. Tuni ka birthday hi tawh kiton in, zia zu hi nang tawh dawnkhawm ding mawngmawng a hun sawt tak a pat a ka na koi ahi ta. Hun dei dawn, la dawn lo vang ngai zing thei. U Thang, ka kipâk hi, ka la dawn ngailo ziakin, lungsiat tak in ei ngaithiam in dawn pua'ng ka. Hi, hi ti di maw? Tuni ka âng ah dawn lo chu pawt. Na dawn tei tei ding ahi. Dawn pua'ng ka, ka ti dawn lo ding. Dawn lo tak tak ing di. Tuni ka âng ah koima'n jam pua'n. Tuni ka birthday tawh kiton a, chawmkhat i kipawl khawm. Nang kua zawng sang le ka bedroom hung lut la hem che? Nang haw in, nungâk haw hialna la sek hi. Thangsuana la ngai lo, ka ngaidan hilo e. Zia bedroom hi nang thuneina bang hem? Pawt! Hai! Mi chakai hon! La lawipa lo panpi le chang le helo. Zawng hilo hon. Van sam hawm sela kimang sik sek tawl lei ve. Bang ti del dul tawl lei ve. Lei lam kichi sik sek un. Khenjak Thang, Pau Del Lo, Nunkhawk Thang, hung thiam un. Bang na ngaituanau cheng thum in, la lawipa ven. Tu a hung pil va ding. Bangtidan a lawite ngaisakna chang helo. Police station. Kei External Affair Minister, Onsik Dal, Osis Dalas ka hi. OC um em? In tak in OC chu tung sak u. Inspector Kumcheng, Hamvanthai tupa Lalan, SI Lianmang ka in in a that a, chuleh ka chapa Chanlianthang mit a sukkhâk piak in, tu ma ma khan nungâk khat tawh a taidok un, khawpi ah pat a taidok theilona ding un duty hoi tak in a la bawl un, khawsa ul man piak hi nan la. Thangboy! Kote, Lala, ipi ti nem aw? Ipi ti kisukha nem? Zia suapinu hi, Chanlianthang te'n bawngsuan suksiat bawl a, en zo lo ka khut ka thai ka ti leh, police SI khat ka kisukha, ka he puai bang a chang e. Chuti chu hia leh ngaidam ka thum a pha hilo ham? Ngaidam dan la ve, ka mawna um puai. Tulai mi hausate'n nungâk mêl hoi tak takte kihelna mat ziakteu hi thansuana na ngai u. Kei ngaidan ahi ning puai. Ngaidam dan in kol mawng mawng pua'ng ka. A phai, chuti chu hia leh, Lala, hung to ta di ve. Lala, kithuapi thei la ka nei pua'n. Ipi zong leh nangte leng to hon nan, ken kei ka pawt lo ka tin, thu ka kan le leng ka tin. Bawinu, la min bang ahi am? Ka min chu Ginlian. A leh khoi tak veng um la hi? Chapal veng a um. A leh, la nu le gam la pua, la in lam un a la chia phot inla, kei chu police pa ziak khan chawmkhat ka sêl ta ding ka. U Lal, la thu ka nêl nai pua'n. I ning cheh leng le Chanlianthang chu a lo na, ka la ka tho tho ding ahi'n, a kinoptelna ka he sâng in, lem la ti ahileh, la chêna taphot in hung zui ing ka. Zia thu hi mi zosia'n a he ding ta'n, police SI pa zong chu a thi ti in, ipi zong leh chawmkhat in kisêl hon le chun ka ti thim chu. Kisêl mang ding le tiu leh, ken le ka theina khat hung sua ing ka. Chomcha ei lo ngak un. Ale, Thangboi, va chia phot ing ka. Hello. Hello, hai pu. Lala. Chanlianthang ka sukha ziak a police SI ka thina ziakin, di tawh chi tu ka la official ka chi ding. Ka chanchin ka sak ta. A pai. Nizan pha Mangkhai, la tupa Lala thil i khel le tam. SI Lianvang a that a, Challianthang mit a sukthum pêk a, ni thum sung ah la tupa Lal ah police ah surrender la bawl lo hi chun nang hun mang ding ahi, le ta. IB Bravo calling. Emergency report. Lal leh Dingdi, car number MN02 5243, Chindwin lui ding lam zuan in a tai u. Ahileh sir, man pha talo chu na sim mai di vel a bang ti. Kholo, kholo, kholo. Sir, tui a thei la kim lo chu chia kit mai eng ni ko ma. Le, khatvei a hun lemchang kimanna ve, kipai niu. Di, zia tak bûk hon kichawm mai ta di, tuni tak chu i vai gei ta ta. Tuzan chu zia tak hin chawm mai ta di. Kithu. Vot la sa ma ma zing em? Zia bûk hi a lam khel khel ah. Ka phai. La gilkial ta di. Na nêk ding khat hung piang ka. U Lal, zia Chindwin lui thuk leh let gual ma khan, la ngaizawngte'n a hung lungsiatnau le thuk in len in a maw? Ka ngaizawngte'n bang gual ngai diam uh? Zia chan lawm lawm gentheina ka thok hi ei hetthiam u le chu, ka lungsiat puai ti him pua'n a, nang bang gual na ngai? Sakmêl tonsa hilo maleh Zia mun a chu hi, bang a bang. Sir, mana hung ta. Hun pui ngal u le. Kipak e, sir. Sir, zia mun a. Dam tak u tung lei na maw maw na. Va kitung pha chu le. Tuni a pat a hin Mona hi Zo Unity Integration a hin si in si a ka piakdaw hitai. Tuni a pat a hin Mona hi talo in Michael hi ta'n tin, mawpuakna zosia leh ama khut ah ka piakdaw ding hitai. Tangvalte khan a uniform ding chawi inla piakdawna nei hitiu. Tun Michael hung dingdok inla, a uniform ding kilâk leh phan a. Tuni a kipat a mawpuakna zosia ama khut ah i piakdaw hitai. Chun, la het zing ding uh pha chu, 1946 February tarik 12 ni khan British Government Emissary Lalhulian makaina'n meeting ka nei ua. Kei u sapte'n Asia leh Africa hi nusia ding ka hi tau a. Ziaziak chun nang u Zo chate hi Buddhist Burman, Hindu India, Islamic Pakistante kâl ah nang u Christian Ammonite sakhaw zuite nawchep ah um ziang ding la hi ziak un British government in vang protectorate state etkol a nuam a. Ahi'n, bangkim vang nang u doi dan dan ah kinga ahi. Za um hotute'n la ngaidan hung gen u. Sap, na thugen chu hoi ka sa ma ma mai hi. Kei un ka kipumkhatna ding un a hung khaikhawm dingin lehkha siam ka nei nai si. Sap, lei nutsia ding ahileh, dum mun bawk khat tawh, puansen khat tawh lei piak malam tei tei ding ahi. Mister Sap, keima ngaidan in, ka um dan dan un um ziang ing ka. La thugen chu ka hethiam pha puai. Ka pu ka pau chawn dan in um phot ing ka tin. Ka umnau leh ka chênnau chu kei ua hi mai lo ding a hem? Mister Sap, nang un lei nutsia ding uh ahileh, kei u leh kei uh kivaihawm mai lo ding ka hi vem? Nang un lei ngaikhawk khel khel uh a ngai a hem? Emissary Sap, lei nutsia nung tak u leh nam lian zate kâl ah ka genthei di vangchia sa hi. Ka kipumkhat ua, nang etkolna nuai ah ka um nâk lai phot ua. Tunung ah zalenna mu thei ding khop ah lei sep leh tak ua hileh nampi khat a um di chu ka nuam u. Ahinla, tu leh tu a hin ei khaikhawm thei di hotu ka nei nai pua. Ahinla, gam khat vang lei neisak tei diu ahi. Pu Khaikam, la thugen kha dik ka sa ma mai. La leader ding khat hung tel unlang, hoi tak in organize hung kibawl unlang, keima'n le gam khat la nei theina ding un thei dan dan in hung panpi ding ka hi. La makhua ding hi gun tak in khatvei genkhawm kit nai tiu. La leader têldawk pau chu memorandum kengpum khatvei White House a hung leh, keima'n bangkim chu bawzuipi nang ka. A le, tuni kihoulimnau chu zia chan hi ta hen. Ka kikhennau chu zia gual chu ahi. Tun a thak tak in Michael in meeting hun ko intin, Zo Unity Integration ah i kigopkhawmna diu hi tangvalte'n thi huam in, lau lo kei in la hun ngaitua tei tei diu ahi. and welcome. May I know your good name, please? Yeah. My name is Mister Sarit um e? Thank you very much. 108 ana um a, copy. Oh, thank you. Mister Sarit, la kimupi di pa room number 110 in a hung a. Oh, hung ta maw? Hung ta. Hung ta ing ka le. Mister Sarit la hia? E, Sarit, thai chen chen pa chu ka hi. Oh. Bang na gen nuam a? Chu, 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 chu. Sarit, kei Michael chu ka hi. Tu masang ah ka pu Khaikam tawh arms chungchâng kha bang a ti ta, la hung tut ta? Tua e thu pen kha maw? Ai. As, Michael. South China Sea ah, tua United Nation, tua Commission, tua on Law of the Sea te'n security kha sukkhau bêk ziak un, ti consignment kha ti doi gual ah ti hung tung vak ta di pua'n a. As. A khawkna mai zen e, Mister Sarit. Tu'hin voluntary conscription ah mi 2500 hin hung lut a. Field ah training na ding uh arms tampi ka poimaw mai zen ta. A bang chu hileh, case chu 100% ready a. Bangtik leh hung tut thei diam? At the most, 1 month. A leh, a bang chu hileh, Mister Sarit, awl in chanchin kihetua kit zel mai ti aw le. Bang chu i doi hun a hung tung ding theilo hi maw? A leh la la, ti ding dok kit phot ding ka aw le. Aw, mai. Hung kit zel ti chanchin kihetua kit zel. Aw, poi mai, aw. Ahileh, dam tak in aw le. Bravo calling. Bravo calling. Bravo calling Delta. Receive, sir, over. Ka thil buaipi a lem thei ta pua. Himaleh, zingdâk 8 leh kim ah sepaite kha patrolling a hung ding ahi ua. Recruitment a kawm in van um sun sunte kha a la kizilsak inlang, ka hung tun phat phat leh kuandok zing thei dingin ready a la bawl in aw, over. Awle sir, AOC pa kiang in report a la piang ka tin. Mansa na lawm kau. Over. Thank you. Over and out. Okay, thank you. Thau khai ding kisa! Thau khai! Kuama tang lo ding. Sir, a naupangte gam kuandok dingin mansa'n ka mui. Okay. Arum! Kigi! Sir, thil bangkim a fel tai, hun thei tai. Okay, ready. Thau khia. Aw lung. Ei u, Zo Unity and Integration Army ah unau pau chuam chuam thawte'n nam khat i nei theina ding uh le i min uh gam khat i siam theina ding un matchâk tamtak a kipoimaw. Ziaziak ah chun security ambush kigu ahi. Kuama a taisia umlo ah, malam i sawn chiat ding uh, gam leh nam â ding ah thi tiang ah ginum ah theitawp sua chiat hitiu. La man nau a? Section Commander, chawldamsak a. Kisa! Kiging! Taldam! Tiger! Yes, sir. Zia tak lei khun panmun a la khoi tin u. Nang hoi tak in proceeding maintain inlang, ti a hung ting le ta. Lei khaw ambush bawl pan ding in aw. Ready bawl. Yes, sir. Advance, go. Tiger! Hey, naute ni, la nei pang. Mother-te lawm ni maw over. Come on te, en chawm khat chawl phot tiu. Sir, i van lâk teu a lopna neilo di. Lawm di ko me, a bang hileh i van teu chu le vak bêl phot tang u aw. Tangvalte, i van lâk teu kha hung chawi khawm tiam u leh. Vak bêl hi tiu. Bangzat le la mawng mawng hi ve. Tam e maw van lâk. Lun. Sir. Van lâk thei hung bêl tiam. Lawite tawh hung bêl tiam u. Siamtu guansa Zo khawpi, upa lenna thingtin pâkte na ze, damtui a luang hingtin vate na bawl. Aw a mawi ngei Zo lei nuam. Zin in hilo chun khuan khen lo, eite kikhen ni hi. Tui bang gawm ei dina lem pua hem, sui lungphang lo kuam bang kit in. Chung khuan tui bang ei gawm in a, pianpi lai gui zopi. Sakam kei lai tan bang, la zalna kum khua sawn maleh, khangthak ten sawl bang phung, limna kawl ni a hung eng tai. Pianpi lai zom mi kâl a, togal lian sunpi bang a hung zing e. Chung khuan khen lo nan tiam pel lem lo, han tiam in phei phung chuan hi ti. Zo von chawi chi le tuaite haw, lungtup ma bang patsa, chuthuang gua le khaldai tui pal in, hanthawna thim thu lel khawm in, i Zo lei pâk bang a lutna ding, zun zel hi tiu i Zogam. Lungtup zat tamte aw, tuang bang a tun lona dingin, mêlma nau bang ei awi, sesum lalna nei khen ki hen. Lawm, tu zan ka birthday hin, dei tak hi ngei ngai leng a ve maw. Nidang kimu ngeina hua ting khawng ah, nungak khawng khawng pi thei zong tam pi un la. Hi che mai di. Laipa, nangma la poimaw de. A phat dungzui a ka hin khet de hi. La poimaw dan la phat de tu ken zong ka hi. Ipi la lungkham ha? Lungdam e. Lungkham lo. Candle thau pau deu lo mu, ti tiu. A khawk puai, di. Hun sawt khat takpi um khawm ta'n. Chuti chu in lam lunggul la hileh, chi mai ta di kom. Ahi, la nu leh la pa'n ei kaikhen kha tawl zing diam? Khai e, u Lal, gen lo lo di gen chi. Hung a chia zing i ti. Ahileh i chia ding leh pilvang tak in chia ti a. A bang a ta. Hang han khai. La tupa la la khoi ma ha? Ka he puai, khoi um hem. Ei, la tupa la la nei bawl ngai. Khoi la sel guk hem? Gen a, la gen lo le le. Tuni la hinna la di ke. Ka he puai ka ti chu, a helo ka hi e. La tupa la la umna hawl hen lo. Ale, la tupa la i tem nang la hinna hawl la kim chan tu la. La tel ngai. Nanghaw hi ti bawl mai mai ni ka pu. Keihaw hi ti bawl mai leh mai lo ding um pua'n a. La tupa ahilo le, nang la hinna la ding hung kai. Tuni VC âk sia sing le ve sei hia. Na mai khan a chu. La hawl la zon la tu kha lai hem? Hello? U Muante na hem? Ni ahi, nang kua la hem? Kei Kiki ka hi, he pu. Lungsiat tak in U Muan address nei hun hil thei di? I hun hil thei ing ka. Tu ma ma'n in in hung inla, hung kilâk in. Challianthangte. Hello? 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 Papu! Papu! Chi tak hi, kai na. Pu! Bang thil tam he Pu? He Pu! He Pu! U Lal, bang a ti zia numei chung ah hin khut la thâk zing hem? Thil umdan hoi tak in dong masa te. Nang kua la hem? Bang bawl a zia insung ah hi a la um la hem? Ngun, address ka het nop ziakin, Pupu ka phone leh. Chun, kei ka hileh Burman mi Kiki ka hi. Kiki? U Muan tawh kum 5 zen ka kilungsiat nung in ei nusia ta. Chun, ka chanchin a het nop ngei ka ginchâk ziakin address la ding a hung ka hi. A la chia tang ka. A la khawngai ti, Kiki. Ei ngaithiam in, ka hetthiam lo ziak ahi. Kisuanlelna di bangma um puai. Zia thiltung hi Challianthangte khut nung ahi ti ka he. Ei puai, i um suat uh hi lauthawng um ahi tai. Pupu Luang chu policete'n la tan nau. Ka in lam un chia hitiu. Hung in la la. Pa! Lala i nu la um pua, a pu Phamvankhai kha ka hun that a, ka hun nutsia ngai kha. Kan lo ngaihtuah ṭhin khawp che asin, i pa nen phei chuan kan lo lusun awm tawh asin. E, Mami, lo la dam a ni maw? Ka nu, pate damna ah. Chuvangin ka nu tan hian ka taksa rinawmna te chu pe in, a tan chauh a nung turin ka lo inpe ta. Chuvangin tunah pawh hian a kalna apianga kal turin ka lo intiam ta a ni. Ka nu, rem min tihpui ula, ka silhpuan tlem azawng min kentir rawh u. Mami, hei hi maw a ni ti, para, Phamvankhai a tupa. Nu leh pa pawh nei lo, an pu tu a awm rethei si. Lehkha pawh thiam lo nena in inneih ka phal lo ha. Mami, ma tur ka ngaihtuah vang vek a nih hi. Nang mihring pa, i zak thei na nge? Ka fanute ka rawn zui a tei ti kha lam chhuak nghal rawh. Ka hmu phak a hawm chu. Hmangaihtu pawh i hmuh zawh lo kha. I pu ke bai a tuam tur hian ka fanu hi ka phal lo. Chhuak rawh, chhuak rawh, chhuak rawh. khen mai. La kiang a za tam thim thu ka hun sut lai khan, lunggual a za lai leng di maleh tu a chuai tai. Ana, ana, kibang i khen mai. Nang ka kinepna pa khoi le ka muanna pen, tun a pul tai la pa khoi kei dingin a chuai tai. Ana, ana, kibang i khen mai. Vang zo lo hi ma leng le, bang tang ka nang ka lungsiat, mil dia kinaw ngai mêl hoi a nai gi bang lei khen hi. Ana, ana, kibang i khen mai. E Lala, hung lut ta. Ding di la. Kiki, ding di chan ka va chia leh, a nu nei bawlna chu ka chak cha ma ma zing. Bang a ti maw? Dingdi, a nop lo sam sam in a nu tiang a hen tâk ding tau. Kei le in mai lam in ei sawn puai. A bang hileh, keima in U Ngun kiang lam in ka chia phot mai ka ti. Bang a hem ti, Dingdi tawh ka kimutuana um ai le, zia khu chabi ei le. Chia ka chia phot ing ka. Hello, Buaite. Lala, zia ka sum hi chawi inla, lampi tuipal ah haksatna la tuak khâk leh la kivenna ding. A ngai puai, ngai puai, sum a poimaw puai. Chawi in, chawi in hi. La chia thei ah, U Ngun tawh la kimutua u ahileh, a dam nai hun tin aw. Chia mai ing ka, ka kipak. Dam tak in aw. Mangpha. Mamte, mun tak in lang ngaithla teh. Ka fanu neihchhun i ni a, i makhua tur ka ngaih bang vek a ni hi. I pasal tur a ka lo thlang chu IAS vang ngat a ni. I retheih ngailona tur a ni. Tuna la la nen in hmingchhiatnate chu hmingchhiatna khen a tling lo. Ka nu, min duhsakna chu ka lawm e. Mahse, keimah ah hian la la chhinchhiahna chu nghet tak in a um. Chu chu tun aṭanga reilote a lo lang tawh ang. Chuvangin ka nu, tuma hi beisei thei ka ni lo. Mate, chu chu kholkhanpui thlâk a ni hauh lo. Doctor kan rawn anga, rang tak in an paih ngei dawn a lo. Ka nu, ka tân a thil ṭha tur min hrilhte kha ka lawm a. Amaherawhchu, ka nunna tichhiat tumtu kut a ta, min chhanchhuaktu a ṭang a, ka pai lai nausen erawh hi chu tihthlâk ka duh lo. Chuvangin, inchhung tibuaitu ka nih ai chuan, ka nih nih ni turin in ka lo chhuahsan zawk ta mai a ni. Ha, hung pui, hung pui. Ka hun hawl, ka hun mu tai maw. Ka pistol hung pia. Tuni hi la hinna a bei ni hi ding. Ei pui, boss. Thasâng in jail in koi tin la lâk i man thei ding ahi. Good idea, zia chu le dik hi maw. A di. Hun pui, che tiu. Gari hun siam u. OC! Zia nu ahi, Lala tawh Sammang nu kha. Kei doi dan in, Lala i mat masiau hi, zia nu hi jail in kikoi hen lang, interrogation kibawl zel hen lang, Lala i mat ahi phat leh, ama nu hi kithadok. Good idea. Good idea. Hiang a pat thil um dan a kisui khe dia, Lala le a kiman phat leh. Constable, hiang nu, handcuff bun sak unla, custody ah ana koi un. A le OC, a pha, zan le sawt ta, chiang ka. Thil zosia nang khut ah ka ngansia ziang ahi aw. Hoi tak tak le bawlpiak uh ngai na ka chia. Bang thu he? Kul a kimupi nuam he? Dingdi ka mu nuam ahi, sapa kiang ah permission lei le dot piak thei em? A lawm ah, va gen ing ka. Sir, numei khat in Dingdi ka kimupi nuam hi a ti, ka hung sawl diam? Aw, hung sawl a. May I come in, sir? Come in, come in. Tau, tau. Koi na kimupi nuam a? Sir, Dingdi tawh lei kimutuasak thei diam? Nang Burma numei Dingdi i tin a kimupi nuam a, i pi na kiuchatna um a? Bangma kiuna la ka nei pua. Ka lawipa ma ma ahi, a hetthiam lona hetthiamsak ka nuam ahi. Okay, only 10 minutes na kimutua thei mai. Thank you, sir. Dingdi, oh, Doki. Doki. Kei chu u Lalmat masang se zia tak na pat hin thadoi hi talo ding ka hi. Kilungsiatna ziak ah. U Lal in ka chung ah teptelna la siam ta na. Tu'hin kei bang ka ti ta diam? Doki, panpi theina lampi la het ahileh ei panpi la. Ei la dok mai in ka genthei talo tai. Doki. He pu, thu ka hung dong ing ka. Thingtâng mite kipumkhat theina ding leh pankhawm theina ding a nasêm sek Muana kiti kha le kha. Muana hi hilo chu ka he pua'n, zia lampi in va ti la chun tangval a um ni zia mau chu ka dong lo. Aw, zia lampi maw? A leh, ka kipak e, ama kha ka u ahi, ka kimupi nuam ai. Password. Tang ko. Na khut liu. Kang kipan. Burma hung kipan kai. Nang hi dang ho. Ka um un, ka mu nuam ahi. Kua na um a? Thingtâng mite kipumkhat theina ding leh pankhawm thei ding a nasêm sek pa ai. Bako. Sir, mi khat ka man u bang ka lo dua. Kei le hung ka. Ding a. Hoi kipan hem? Burma hung kipan kai. Hoi si di maw? Ka um un ka kimupi nuam ai. Kuam lo mun chu. Thingtâng mite kipumkhat theina ding leh pankhawm theina ding a nasêmtu pa khai. Sir, lungsiat tak in lei kimusak thei diam u? La khawngai. Alpha 1. Yes, sir. Lala kiti, Burma hung kipan. Ka man u. Muana ka mu nuam e ti bang ka lo diam u, sir? Over. Okay, sir. La ti gual in rest da a la koi ing ka sir. Thank you. Out. Duty. Hoi la duty, hoi la duty wo. Oh, sir. Che, che di. Sir hung te. Sir, ama hi hung kimupi nuam chu. Heu. Heu. A leh bawi, bang thu poimaw ma hem la hung zing a? Chu, chuti. Heu, bang thu poimaw um puai. Ka mu lona sawt ta ka hung. La kiang hung tun chu haksa lawm lawm e. A leh Lal, in lam chanchin chu a pha zel nai maw? A pha zel nai. Kiki kha le a dam zel nai. A leh, i pu bang chanchin ahi ta leh a dam zel na? I pu vang chu. Sir, message poimaw um e. Bawi, chomcha la chu aw. Hello, Michael speaking. Oh, okay. Ka nau hi, camp lam ah la pui inla, a la chawldamsak aw. Sir. Sir, ka lut thei diam? Aw, lut a. Bang thu hem? Nei, letter di. Petrol pai ten pua ko. Aw. Hoi kipat, hi bang lekha thot ahi? Ka thei ke sir, from KK Kitchen. Acha. Ka pai kit ngal di sir. Okay. Yo. Lunglai a dai bang châm zing, bangtik leh la mêl mu kit ding ka diam, ti ngaitua in, thinlai gûk ah hin lunthi nei chuam zing a, nang la zia haw chu he phalo in, ânglai ah pom ding dang le nei mai thei ta na tin. Himaleh, kei chu lam bang la hung let masia ngâk dingin ka um ta ngal a. Chuleh, U Muan, la la kha la kiang ah hung ding ka hi, ti'n a hung pawt a, la kiang ah hung tung nam. Chun, Pupu kha Challianthangte khut lum in buan le ei la chansan tai. Chuleh, Dingdi le la la mat masia zel ah um ding ahi ta. Ziaziak ah chun bangkim chu la khut ah kinga ahi. U Muan, ka thaikawi hi la mu a, lem la sak ahi chun, kei le ei hung pui mai ta'n. Ka jet khi kha lawk zing nai maw? Nang bep la hi sim lei ah ka kinepna. Nang hung ngâk zing, Kiki, Kalaymyo, Burma. Thaw ding la dam zing nai ti thu ka hiat in, ka sui lung a muang e. Kei le nang bang sui lungleng in, hun te zamual lei liam sun zing. Nang ngai puan bang ka bang zo puai, nang le ginum in na um zing in, nang bep la hi e ka kinepna. I nunlui mitthai na cham zing, nang ngai a luan thi nul bang theilo. I lenna tangram dum ni lian sun, lunglen a zualsak diak sek hi. Nang ngai puan bang ka bang zo puai, nang le ginum in na um zing in, nang bep la hi e ka kinepna. Lenna ta dang in chu zo maleh, sui lung in kingil thei ngailo in, kumtuang a ka thai âng lai chang ding, lian thei ka kinepna la hi. Nang ngai puan bang ka bang zo puai, nang le ginum in la um zing in, nang bep la hi e ka kinepna. Lala. Boi. Bang a ti lungthim neu a zia tak lai tak a hung le a? Kei kit inlang, ding di zel a um chu dam tak in va puidok in. Ding di zel a? Chuleh, pupu thattute zosia chung in phuba hung la lang, ding di tawh date 26 ni leh zia tak mun ah hin dam tak ah i kimutua ding a. Kei chu nasep ding thupi tak ka nei ziakin hung man lo ding ka hi. Zia la pistol ding. I mission gel i sukpi ting ding ahi. Heu. Boi, bangma lungkham kin. Chia ziang in. Dam tak in. He u. Officer in charge um em? Ni um e. Va kimutua piang. Hi, Commissioner. Come in. Chu ha, Dingdi kha la la umna, la la dongdok ta ve? Ka dongdok theina hi ve. A le, tu chan la la dongdok thei nai lo chu, sum leh pai la poimaw hem le? Ahi puai, keihon ka dongdok zo him in nang hon min dong leu chun phan te. A le phai. Singapore ah tha khat tha ni vel cham a chia ding ka hi. Ka hung tun masang ah kuama bail la la piak lo ding ahi. Ahinla ka thudot pen hi la la dot tei tei guat ding hi aw. Tu'hin Dingdi ven malam in ka tin chia ding ka hi tai. Aw, ka sei bang chun la bawl nau le. Thank you. Hello. Bang le na police te thu gen ma ta la dong. Ha? Singapore a chia ding ka hi. Ka hung kit masang police te kiang thutak la la gen lo me. Ka hung tun kit ni chu na hinna ka lâk di le he. Ka chi. Khai le, tuni hun a hin meeting chu a la pan kha tai ding uh. Tuni i gen ding uh hileh, i movement uh, Zo movement i nei pen hi, hotu cha um tak tak ten tuni hin unau laigui khat chu i hiu ti hi gen lo in le he ua. Ahinla, eimau leh eimau kituak lona ziakin gam pathum in khenzak in um tau. Zia chu India, Burma leh Pakistan ahi ta. Ahinla, a kikhel bang zing ta maleh bangma ahi theilo um pua. Tu a khangthakte'n movement i pat uh hi a dâltu leh Zo unification a pang nuam lo um ahileh, tu leh tu hi a chungthu sukfel ngal hintin, a ziak chu movement nei kihi ngal a, gam leh nam â ding ah tawi leh din sumsialte â ding ah hin Zo lei hin mun a um ta pua. Awle, leader te'n la ngaidan uh fel tak tak in hung gen u. Kei Simting political leader ka ngaidan in, education le technology, social economics, infrastructure le thil dang dang tu ena movement ei nei hi ṭha ka ti lo hrim hrim. A nei tasa hi khawm ṭhangpui lo hrim hrim ka ti. Ken zong, tumlam political leader in a hi national movement hi pen hoihsa nailo ka hi. Bang hem chi leh hoi ka sak lona point ding gen ding. Khatna ah sum le pai, nei leh lam kinei ching nailo. Gâlvan le poimaw tuamtuamte leina tina nei leh lam in chin lo ahi. Nina pan in a pau tuamtuam zang ahi a, Kua pau pen hiam national language a zat diu? Tu a kipâk ma ma national language a kizat lo di leh, ul lo ka hi. National movement pan nai lo di hi. Keima Sualam political leaders ngaidan in vang, eihaw hausa vaihawmna nuai a umte â dingin politics awareness i nei nai puau in. Hizia chun politics leh democracy awareness hi mipite hetsak kawm in, hichi national movement i pat uh tawh kilhon in i ngaichatte haw, haw kawm in i malam a lawlhing tei ding i guat diu ahi. Kei vang chu nuai padang dangte'n le ngaidante la gen tau a, ken vang zia chungchâng in ngaidan bangma ka nei puai. Kei, malam political leader ngaidan ah chun kikop khawm ham pha ka sa. Ahinla, gam pathum suk a boundary siam guai ziak un thil bailam ahi puai hi. Chuleh, i umna gam chiat ua thiamna i zil thei a, IAS, IPS exam thei a, MP, MLA kitel thei um ahileh hun tawk ka sai. Zia ziak ah chun ken vang national movement bawl hi pha ka sa puai. Awl in a hun in hung theidokna pil i kisak ua leh thip bek bek cha um mai i tiu. Simlam, tumlam leh malam loi pate'n la ngaidan uh a hung gen tau a, ahinla khangthak tamtakte'n movement hi sunzawm zel ding ka hi a. Sualam hotupa'n vang an a utna thu ei genpiak a, kipâk a um a. Tunung ah khangthak tamtakte puiset theitu ding hotu pathum, national movement dâltu lei sâng un, tuni hin a la chawlvan mai ta. Chingkim. Churot pa kiap, thau kim la kim kiap di. Hei, pua piu ma, u le nau, nupi papi, nungak tangval, Lalhulian, Vangte chun, Sangvei bawdin a hung pai ding a, hung pai a. In Churot pa kiap, thau kim la kim kiap di. Tui la sap pau tung a, gamgi khenthuina hung pai a, ei singtang gamte hi sapte thunuai a mi hi ziakin a gamgi bawl dia hung pai, officer hung pai ahi. Sap pa ka kiawksak ding a ka sam tai. Na sipaite hon koi hin son. ए फौजी, अपना अपना बंदूक नीचे रखो। Okay. Emissary Lalhulian, President pa in a chia ding ahi. Chin, kum a ta kiu. Chin.